Adrian and Fuatino. Thank you so much, pastors. Adrian and Fuatino, I now charge you both in the presence of God Almighty that you faithfully fulfill the vows that you have made to each other this day, and that you regard them as sacred and holy for the rest of your lives. I declare by the authority committed unto me as a minister of the gospel, according to the ordinance of God and the laws of Samoa, that this couple is now husband and wife. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Adrian, you may now kiss your bride. You can face everybody now. Ladies and gentlemen, it is my great pleasure to introduce to you for the very first time, Mr. and Mrs. Adrian. Many patina, fiafia, that's okay. I think this is on your seating right here, where you can walk head towards them, or you can walk through the ballerinas and greet them, or whatever you want to do. Okay. All right, band, let's get it. Nice. Happy song, celebration. Two. O te manatu o lewa, te e langi le pāpolo man whaasangi lewa e ngore aso. O lea na whai aile sunga ia rev te whaare nei aso e whai maa. O tātou sui e mamoli tātou taulanga I lumo le atua.
Tantonu foi o mato loto o whaafafonga le langi e tusol taulanga osi nei asu. Au tu la i lau au na whata waa e whai ma leo a inga na lua. Vane le a whiwhio le. O le unga li fau nei asu. I Faaiuina se angang whaatai lau sunga pasta ta wha. Ia mole ngā nuenga mai a ea. I o se awa o ngā tāua ma soa manatu tāua whunei aso mō tātou e li Faaiuina. Ele whapele anga ia nei aso. Ia tai tele pasta ta wha, ia mole ngā nuenga mai ea. Ai le ngata i leo pa ia lau whainga nuenga. Ia o tau manu mai langi, i o tau wha pa ia lau ngā li fau nei vaenga le aso. Ia le taumatea, o le a ola i manuia. O le taumatea foi o le a whaunga ina ngā nuenga le atua leu ngā li nei. E tusa o le wha moe nei aso, wha aftai tele. O le tātou porkalame nei aso, ia o leo a mataina. Tele o nisi o vaenga o tātou porkalame. I u wha puulanga u whaisi leanga o le tau nei aso. Ai, ngā toe wha manatu atu tātou porkalame. Mo whane le tāua se tulou, o loo iai lisi tū, ai mana o mia so soani, ia te silisila ifo le au whainga ruenga o loo foe o atu. Ia e tau iei le mea o lo e manao iai. O le tātou pālo le tū lea, a e fia manao iai. Ia e whaatau lau tā lafa mun mori. A ua tu whātua tātou waina, i lunga o tātou lau lau. Ia a whaifoina e sau mea alofa mo lau ngāri fau. I o tātou entries o lo iai ni tamai tā i la le lei. Ia mamoli e ilo ma au la tau te whaamawina i lalo. Ia a wala tātou whaamoe nei aso. Ia nei tū la, ia o boi fai kako piko fai mai e le whea nai vini mta pana. O so whatau waa i e le mwhaingo wanton wina lo tō o fia ne fiafia. A nei ia e watu le whetalainga i a tā lai. Ia nāti o ina tātou o fia ne fiafia ma lo whaalo alo. Aro, whaftai i sumare MC, whetalainga tūtoa. Ia, mapuane ia i nea whane, la fore taulai ma lolo. Ma lor foria palangi ma tula reaso e il manato la tatou tala be fa solo le anga ore le anga mai taule nei tula reaso ono fa pere ore aule toi seu ta filia na e o te toi seu mata toanga o te le toi fa no o foi le farolo pe o te asaina le lauti fa tualalo wa o to pa ia mo to man o to sa ma fainga e nga whatau ni maina se mātou whamatalanga. O tau pa ia whaare mālo, o tau pa ia whaare karesia, o tau pa ia whaare anganu, ia nungu atu ia Fuatino tau sana. Lea ua tātou wheiloa i lumo nuu ai lo atu o nuu. I le alofa ma le angare lei o le tātou tapa au si le langa. Ua sau fia lele ai le manu sa moe afusia. Awa o lea ua tātou Tisi la fai fiafia i le alofa ma le angare lei o le tātou tapa au i le rangi. O na whapea lea so mātou tala. O lea ua kuka i urumana i are whātama soare inga na i le ngāta i whale. O lea fōe ua tau whai pueare o te loa mani matila i loto soi fua maua ma le rangi mama. E alai au ngā lea tua lo tātou mafuta nei. O na whapea lea so mātou tala. O na whapea lea so mātou tala. Tā lofa lava. Ia, tā lofa atu foi. Ma ia nganga rua. Ia, te ainga o lea lii. Ia, pa ia lava lea lea fiu ainga o alo sina. A fio mai lea ainga sa mitua nai. Ma upo ia te oe sare mo yangu. A li liu, i le isi tu. Ia, no whapea lea. Leanga o le maota le nei mta autu. O le mauta le nei o matautu e fio ai le ainga sa tuala. Ia malato tama ia muangutia. A fio le ainga taulangi. Ia mariu mai le nofo ai tu ainga. Masare au sa vaiu. Ia maupo ia te oe le uenga. Ai au whaasanga i sasai. Ia le anga whainta. A fio mai atu pola mtangu. A fio le whare fio le usoli. Ia la tai popo mtangu mau. Ma upu ia sa whao. Oi, pa ia lasi o le mana. Ua mawhai na tātou o whanga poto. Pa ia lava lea la inga ma lātou tama. Tama foi mo lātou a inga.
Usunga tu mua mapule tu au maratau. Ai ngale tai male ba au fonti sa ole masare au mua. Male lau ni una sai hua. O na ufa pere ia watala lo ia afio mai matala mai au. Ya wale asu fiafia o le ngari fo. Ia o te mala au tuai le ngari fo. Se ia su mai tala mai au. Se failo la ua sa sama le tu la ma le nga fa